Atu caan ahcun kan dungzarh ah ṭhenkhatnak kan rak suah zomi leitlun ralpi a voikhatnak ah Chin ram ah Mirang pawl rak dotu kan pu le pawl ih thuhla ṭhenhnihnak cu Salai Van Cung Lian hnen ihsin kan ngainak caan si ta hrih. Chin Hills Deputy Commissioner Major Ban cun ralkap thazaang 214 telmi Chin Hills Battalion, Chindwin Battalion le Bamaw Battalion pawl thawn Falam ihsin Hakha lamah December thla thawk ah an pan ih Hniarlawn khua an thleng zikah Hniarlawn pawl thawn an do awk. First Assam Rifle ihsin Lusei ralkap 75 khal Hakha ah an ra thleng ih Hakha Mi-e peng le Zokhua donak an rak nei. Hniarlawn, Farrawn, Fiarti, Mangnu le Beute khua pawl cu urthluh an si. An thazaang cu kawlam pathum ah an ṭhen awk ih Sakta, Khuapi, Surkhua, Lungrang, Aikah, Lungkhin, Dongva, Leitak, Aibur, Surngen, Hnaring, Hripi, Congthia, Kuhchah, Rawkhua le Saikah khua pawl an do ih Khuapi khua siar lo cu an khua zaten an ursak thluh. 1918 kum April thla ihsin Chin ralkap a tangmi pawl Mirang hnenah ap awknak an nei ih cutin 1917 November ni 17 ih a thawkmi Lai ralpi cu 1918 kum April thla ah a cem. Lai ral ih a teltu pawl khal nasa zetin hremnak an rak tuar. Falam peng ihsin dothlennak a rak hotu Pu Sang Cung Nung, Pu Lian Kam Lo, Pu Ṭha Kulh, Pu Lian Khup le Pu Thang Hre khal cu kum 5 sung thawng an rak thlak. Pu Thang Hre cu thawnginn sungah a um lai ah a nunnak a rak liam. Hakha peng ihsin himi Mirang dothlennak ih hotu le a teltu 61 cu an rak kai thluh. Farrawn khua ih Pu Hreng Or le Pu Za Al cu Hakha ralkap sakhan an kap lai ah Sergeant Sandang ih nupi Tum Hngel le a fa ei Sui Zing an rak kap ngah pang ruangah thi dingin thu an pek. Hakha thawnginn ih an um lai ah an nupi le an fate pawl in rak tong seh tiah thu an cah ih an nufa thawn an tong awk ṭheh hnuah anmah le anmah an awk awk that ih an nunnak a rak liam a si. Lai ral a thawktu an rak si ih ram hrangah an nunnak an rak liammi hi upat tlak zet an si. Hniarlawn khua ih Pu Ral Chum khal Pioneer Camp Bangla kiltu Talukmi a sing thihnak ruangah ngawng awkin teidan an rak pek. Meeting minutes rak ngantu Zokhua ih Pu Khar Mang khal cingdan an rak pek hnu thawng an thlak lai ah thawnginn sungah a rak thi. Midang pawl cu Hakha, Falam, Tidim le Minchian thawnginn pawl ah thawng an rak thlak ṭheh. Minchian thawnginn ih thawngtlakmi mi uk 14 le a dang Chin ralkap pawl cu Ṭaungci le Lashu thawnginn ah an kuat sin. Zokhua ih Pu Duh That khal cu thawngtlak lai ah a rak thi. 1917 October thla ihsin 1918 April thla tiang Chin Hills Operation ah Mirang ralkap 29 an rak thi ih 63 hliamhma an rak tuar. Mirang ralbawi Burma Military Police ih an commander pa Mr. Molwoods khal hi himi Lai ral ah a rak thi. Lai ral a cem tikah Chin ralkap paziat a thi ti cu cekci in tuni ah record kan nei nawn lo. Asinain Chin pacang ṭha tam zet ram hrangah nunnak an rak liam timi kan hmu thei. Khua le ram mipi khal nasa zetin an rak tuar. Hakha peng le Thantlang peng ih Mirang dothlennak ih a telmi khua hmuahhmuah cu urthluh an rak si. Umnak ding inn pawl khal an nei nawn lo hlei ah mipi pawl cu tlang hna an rak ṭuanter thluh tikah lo an thlo man nawn lo. Rawl ei ding an nei nawn lo ih mi tampi cu banṭhaw lawng an rak ei. Culai ah chicken pox timi sahlah natsia a hung thleng ih milai a thawngthawng in an rak thi. Mirang pawl ih hremnak ruangah 1918 hnu kum tampi harsatnak tam zet an rak tong. Falam peng ih Khuangli khua pawl khal cu atu Falam ih Cinmual Tlanghel zin le Cinmual Bawlrawn cu thla 3 sung rori an rak cekter. Hakha peng ih mipi pawl khal Kalewa ih lilawn tuahnak ah thilri pawl an rak phurter hlei ah Hakha Pirota veng ih tili an rak cekter. Cuih tili cu tuini ah ralkap tili tiah kan theimi a si. Cun Lai ral ih a telmi khua hmuahhmuah kom in rupees 13,000 cawhkuanak an rak pek. A hlan kum 99 ah leitlun ralkap ṭhabik rak neitu Mirang pawl rak donak Chinmi pawl ih paralṭha pale pawl cangveinak thuanthu thawn tuzarh DVB Chin TV caan cu hi hmuan kan cawl ta hrih ning. A rak zohtu nan zaten parah tampi lungawinak kan nei. Hmaizarh ah kan tong awk sal ning. Nan zaten sun ṭha mang.